Taradong Baptist Church along KAL Women Seminar Amai Nithoma Farman Kedeng Pon. Ningkan Paroi Sira Ningkan Kethom Arta Chokdera Pitame Kartli Kaphejo Asiatam Tingni Nilang. Kanch Resort along Media Conference Amai Misen Pen Kepaman. KAL Adap Abirta long peneli sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponitha. Duar Bagori constituency ke parlo Deithor police station ang kangar along kedam tang ni phai kepen phaikuni krehini ningkan surini rain kore ke thom ningkan ise kamai pi ke paman pon KAL women department atum ke pathik pon atengsi nihang Duar Bagori Baptist Churches fellowship mate NDBCYF angkang Taradong Baptist Church amondoli alongsi pining ningkan surhini rain kora kithom aparman phong thongke raisia phong nihang Karbi Baptist Association Women Department mate KAL Women Seminar along ahin pen kivang amondoli tin animali atum sitami chepati ponlo Labangso ni Marli Krungsai Amayalong kicheng pen kijut anaphan thanbang mati speaker laki ni Karbi Baptist Association mati NKBA Executive Secretary Reverend Tenson Bay Mission Board Chairman Reverend Unique Terang NKBA Christian Education Board Chunbang Reverend Abraham Taro lapen Puta Karbi Baptist Association mati PKBA pen Roslyn Taro piatum henlo lapen Labangso Amayalong Pregjam kachepati mati Luncheto Bible ang deng ning kachibi pen kipu lapen Bible pen karju ke thap labangso pregjam kachepati long kangkrung kang sayatum laki Karbiang long Baptist Convention mate KABC Youth Secretary Monison Teron NKBA Youth Secretary Robinson Rongpi NKBA Houghton Bible Institute mate HBI Thanbang Martin Timong atum henlo Anparta Karbiang Autonomous Council Education EM Richard Tokbi lapen ITC Cell Joshua Ngti atum lapen pinangan kithe kiding atum stami chitong dun pen mayalong RDP dun Labangso mayalong Karbiang Autonomous Council EM Richard Tokbi pen Jumesen Christian Akayalam walam thampon Labangso ni Marli amayalong kicheng pen kijut anaphan kiro karchomati praise and worship ke japon laki NDBC YF ariso nimso atum pensi maesek lun parjuponlo lapen kaddu kave Karbiang long lapu isanat attokan open mondoli pharoi sira kritrok animarli chetong pon lapen women seminar along armu ka chetong pon aphai lake bangsuri hinira pharop ho armu chetong dunsi bangso NKBA WD mesen ingsamjin pen pajut ponlo Karbi Baptist Association Marli Krungsai apen kachepati so a program along nili famsami ng kapunsi nili ngarong pen alang to NDBC a leader one trust apen NKBA Reverend Pastor Doan kung kirupido apen ongdung ani Marli tumpen so Krungsai mailong sitong kirupido. News Report, Karbiang Long Live. Lakhain ko ratrok Duar Bagori constituency ke parlo kahora seming tiarong amekar longki phangcho arta ningkan pharoi sira ningkan ke thom chok dera phi tame kartli kaphejo asiatam non puarni tame tengni nilang Nona pora kai hut munida ogavi along kapre akiso kachingvui kung penajok keso kithi ke jangapor chipu thekte lake non malom hithi borwa long og han kilong ki joy sonsi non ke keso avurs tame kilong joy kya sonlo lapen ajada long ta dowai pen ki pangvui tang ki do ko joksi lapuson chipu thekte pin akeso tame long lok titilo puvoi phit sitame kahora seming tiarong amekar longki phangcho lapen sangpi kadonong pipiat alang nitum ningkan pharoisi pardet pusitame non puarni anta ingtang kringa sonsi theklong lapen isi manghumeme alam non puarni tame se kartli kaphejo se tam hai hui tame tengni nelang bon sita isi ningduk mime alam kahora seming tiarong
ko an ne dodet pustame non puan yanta sorkar pen kirap hemso kiron pustame chithek ponlong lelang lapen o pensions pusitame long pon pilang pusi nang pachimidun lapen non inkreng nang nelo aprang prangke pikar o musuri kiron puji bons tame non ke thek dunlong lelang lapen arju dunlong lelang pusi nang pachimidun nang thum nang po la son nang di thum nang po nang thon nang po la an la so sai de lu kutai ka do ko bianta sitame ase amun pininiga chiteng ni nila kala di anak kisar ningkan paroi sira ningkan kithom kichokpo ni kan thom ningke halapu bangke ningkan paroi sira ningkan pli ni kan pli di News Report Karbi Anglong Live. Amar Jiwan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji ini hama so itu so doai and dia okay itu lang kino aja doai so rata lang lo pota ikom ini la kan thera da new salong thelong lo more jiwan pula bangsa adawai thelong kan lang tu an tu adawai long an ban lo la kan ni long itu kan ang thek dalo lang ni Clardak pen kachini jiapan troxy phaiwi hini trop pho phaiwi troxy nerkapalong humri ignon Kedam tang phaikuni ni phai Chris Sierni Karbi Anglong Digital News Forum hin pen patir pi ponsi pherangke klemba dum ningisi ke dojia phanpura media conference amai paman pon KADNF amephu ratis rongphar kachapahim phupon bangso media conference along dunmai phu sopen terang pensi mai ke phalam the than parjupon lapen sar im ti soi hin pensi kachatong dun aluhia tumaphan ke pachinia por en pon mai along aluhia man pen dipu government college assistant professor Dr. Lily I terangpi chetong dun lapen an parta advocate salvation timung KADNF kongchunbang Nathan Ronghang Bidisar Augustine Kramsa KADNF Rap Kongchunbang Mongal Singh Lekthe Dihin Rimbang Donaldson Timung Pen Danglok Karbi Anglong Pen West Karbi Anglong Alo Phirangki Klembang Tum Chitong Dunsi RD Pidununti Phirangki Klembang Tum Arpu The Pikhangjang Nasi Kaiki Stame Ahok Pet Lapen Klar Daka Birtasi Paklang Punangji Pusi Kachitong Dun Aluhi Dr. Lily I Tirang Pipen Ningje Pon Halapu advocate salvation timunga hin penstame phirangke pulote India longa bangke aman ke dunaya tumlo bonta phirangke tum ke claim kita mabangke kisung pik takali lapen ke joy pik takali lasinangli tum phirangke tum abangke kaikya mata ahoka birtasi pangdak ponangji athenangli tum kupisi ke paklangma laso alama bangsi rada tum abangke nang kroidun popusi than pon Eternity, they've been speaking about the power of media, the struggle of the journalists, and the sacrificial time, energy that they used to put into like bringing the news to the people, to the society, and how like news could be, the importance of news coverage. Everything has been, shared by the media house fraternity. So here, I would just like to stress about, and even a brother, our secretary, he was highlighting about the importance of global connectivity, because the digital news, as we are living in digital age, the global connectivity, was stressed by our secretary as well. So here, we see even now, I don't see any of the cameras, but everyone is holding the smartphone on their hands, isn't it? Wah, ki chokli matwar ki ja ponje tumke media tumke isi a injin pasong se hexer tum pangbar ponglo la sigil tum batenang tum ki klem pon ki dam pon arku thetam no lala piniani ke digital age pusikulo la sur kenang tum ki klem ki dam along akatura akasik sak duita la se hala so akatura akasik sak long nang tum ki klem long kosong se nang tum a standard the ethics
koson si kacirim kacili pon nangima hala tamai nang itu kamatha pon kacini pon bate ki klem pon nang ya kenang stop no birta chala cak kapang da an sa tame ahok pet pen ki plak ki plek ave pin pen kapatu we pin pen ki dip ave pin pen ar ku chen pame pen la pen ki kadu ko we akatura ki sundo an tame ki pal pen ahok pet abirta sai kapang da kon hello hala Bangso media conference ki padunang ko kabangke kidam tanga porahut karbiang long alo phirangke tomapan pinangan ki ther ki hab topik lasi bangso ki ther ki habalong kuson pen ki klem ponsi kachipa jok ponjima la pen phirangke tum ningisi vet pen ki klem kidam ponjima bangso puthak chithan chiperia phansi bangso media conference bangke paman ponupusi maipu ratis rong pharpen kongchun bang nathan rong hang ningje pon Litum ladak silent digital news forum ahin penitum responsi ladak dipu lapen mancha atwar aku ngolong kedo tip cons resort litum media conference padupon lo sila bangsu a media conference litum akimanga bangke hirangke ke klem tu koson si ningisi kedo pen ke klem jima lapen ke only dadak dipu ku jogadi lo karbi anglong west karbi anglong media mate herangke ke claim atum an ke ning si pen ke claim mate ke dam tanga por hustami herangke tum han ke ther ke hap ahok abirta ke pachetak pen ke paklang ke de ji phan tangka pen ke bai lapuson stami dulo asi lapuson kalidet pen koson si herangke tum amithang akam ahok pet pen ke cheklem pon thejima lapen ke ning si pen koson si cheklem pon chima labangso phan si pini hilitum labangso media conference hilitum labangso dimlo padopolo hilitum dak digital news conference 2023 ko ajaimek paman pondo labangso event labangge hilitum maningkan wang si gibi bonje pan kebor ido kamat hado labangso conference hilitum kibinang ko kathe bangge non hejong hilitum president sa mening je pon lo mai pus sa mening je pon lo jasemet ke karbiang long wes karbiang long kherang ke doan journalist doan atuma issue tum keres thegi apan athe joy ke jogwan pensi kherang ke tum pulote claim dam long nangji news publish long nangji lapen ke paklang long nangji berita mukha jo lahai lo homu angge tum main labangsu forum ke seng pon bangke ning si jong sili tum dolo plote tum ke claim ke dam satame joy keji la main objective ini garji dolang plote arta tangte non ne prang ke bang jila media person ato phan ke ther ke hap la puson do kok plote la karbiang long digital news forum ma hin pen kon arjab denji la so putha ke ilitum ge ther hap no da promoti di ilitum pen bang ge retaliate no da po asi aprangsi step ke deng jigi lalo itung law and order phan chiki po semera bang jong sei madu pherang ke pan sidame jong sei ke ther ke hab dokok phulote madu elements beno ke ther ke hab dokok phulote first and foremost bang ke litum law and order phan si itung chiki po news report long sudarinti karbiang long live Nijang karbiang long rongkhang constituency ke parlo tengkera lang suarong along phaikunia chiklo niphai crazy arni west karbiang long labor union wanatum pen puthot area wise committee ke seng ponthu choklem chodamatum stami ajakong ke pachini thu jia phanpura nijang karbiang long alota surini rain ko yaningkan manap khram sapen chipahem phu ponsi west karbiang long labor union amahang pathek ponlo Lason si West Karbiang Long Labor Union wana tumpen ajak dingklui pen kimang pon nijang Karbiang Long alo atokano ki dwara tum stame choklem chodama jekong chinilap nang jipu pen atokano stame area wise committee seng bomsi puthot tengkera lang suarong along sitame seng pon thulo tengkera lang so area wise committee long pen mei phu arpu ki deng pon lake sarmon kramsa lapen dun mei phu arpu ki deng pon sikari teron Latum bang hiniar pu deng pon pen sai chiklem pame pu pusi lamchak chipi pondo lapen alang ni tumpen non kirang jian sitame area wise committee seng pon thu pen seng pon laplo puta me phu manap kham sa pen lamthi paklang pon
labang so me long kachetong dun West Karbi Anglong Labor Union 1 Mephu Manap Kramsa General Secretary Ajay Teron Assistant Secretary Harbamon Teron Publicity Kache Teron Pi Napen kapre man ki do tum chetong dun si Jaimek Misen Pen Pachun Pon. News Report Karbi Anglong Live. Pinya Abirta ke lapuan si kang ton paniklo Kardom.